Pamiarsa, ring sajeroning parikrama pendakian ke puncak Gunung Agung sampun ngawit kabungkah. Risampun karya Ida Betara Turun Kabeh IBTK ring Pura Agung Besakih, kasidem ring tanggal 26 April sane lintang. Rauhe mangkin, pangrauh wisatawan kakantenang ageng antuk nglaksanayang pendakian ke Gunung Inucap. Koordinator Pendaki Gunung Agung Jalur Pasar Agung I Wayan Widiasa maosang, risampun kabungkah malih pamargi pendakian ke Gunung Agung, daweg galah semeng pangrauh wisatawan ke Gunung Agung sampun sayan akeh. Anutin pablibagan sareng para pemandu ring suang-suang jalur inucap, kirang langkung sampun wenten 50 diri sane nglaksanayang pendakian, nglintangin sawatara margi sakadi Pasar Agung, Pura Gia, Besakih miwah sane lianan. Widiasa ngawewehin wisatawan sane rauh akehan saking wisatawan mancanegara sakadi Rusia. Selanturnyane ring kawentenan wisatawan domestik wantah sawatara diri kemanten. Tios pangrauh wisatawan wenten taler rombongan pamedek saking Selat antuk sawatara 100 diri sane taler nglaksanayang pendakian ke Gunung Agung. Eka Parananda, Bali Post, nguningayang.